magoro bengi omwanchi omurigereri bwegetaseni kia Ndizi TV na bwo bwansu bwo Gusii kwege na ritko lya uri abere ritoere rukegima na nene kwa bere gokwego kya kobwate mirobero yonsi yegetaseni kia Ndizi TV na bwo bwansu bwo Gusii nigorera ritko lya Jumapili tariki 15 cy'umutinyo kianda omwaka bwekiri 2022 ekarabona yaragire Ensa Eyemo yabona mugoroba cinga kingo kwariganya se Amayia Ensa Eyemo asenchera ere yobwikiranu uko inyori abuna nabakogendera gutubwate asense media ya Facebook wetera Ndizi TV News Digital asense mo ya YouTube tonyoro wetera Ndizi TV News nabogo tweet wetera @Ndizi TV News boigo nabogo tonyora se website yaito wetera www.ndizitv.or.ke ero togendere gusangana ya mankere triane Everline Osero ulitokubwatirana nere kwene kia awikira sense mu imanyerero nigakoro kwa Joshua Auta kabana ntugikomoerio Kwariganto chake Amayia Ensa Eyemo korwa se county ya Kisii awase Eyemo korwa ekenyoro kya Kerenyo ere no mogoko magega yoko mwariganya nka omwana obo omomura bw'emyaka 32 oyo bagateba batindegete angemetienyi 5 yairire asensemo yabo kimonke bo machoge burabu county ya Kisii ayo munayenda manke tigateguna twariganire no murikeito Josephat Amisi Mogoko no mochengo omonene onyarako bokorekana ase engayo mogakato masimicheka ase kenyorgia Kerenyo bokimonge bo machoge bravo constituency Meye county ya Kisii kubwatekana kumwariga ningo mwana obo oyo kubwatekana barabo onyarete ko bagago kwa na gotinde kwa yange emetienye 5 nebere yanyareko bagegoeta kurende magayaye ikero banyarete ko bagotebwa nigo banyarete ko bakomwenia omonto ore omongao no mogoko asenge njoye mwana one ogoleta matuku Stephen Nyandua kimicheka kera bolita Nairobi ripoti ga chango bolire ku mwaya akaswa kuliwa kaliwa ripoti gatugera kaga ngo bolire pi umwana ito Nyandua ki Steve Nyandua ki olitu akagete nganera tu atindegete nasaye bwanjire tu anyora moyale tukamurusi Kenyatta tukamuleta kaiga ikiyanya sana akolete igoro tare 17 umwana one na igite iskoli yabo omonene natokorere tayara Amayia ntokonyara kobisa nande ntokonyara kwanga ng'omwana ito Nyasaye takoleta Amayia kubwatekana na tata omwabo Thomas Micheka nigo atebire omwana oye Stephen Nyandua kimicheka nigo anyarete ko bagosira kurwa ase nyumba yaye imeye mucho Nairobi ase anyarete ko bakonyorora roboti nigo niga anyarete ko bagagoitwa ase anyarete ko bakoira egetambokero nakogosia emeroberio ase anyarete ko bakwewa omobere nakoyoreta oika asenga yabo nakonyara ko bakonyoenia ase enchira yabene bana bakagenda mochari bakanyora omuntu mwaho bakatebanere ono n'umuguru yiwo sari gitungite mono tari gutambulika buya tukarenda umuguru yiwo tukaenda bakagera nere muchango bakora Nairobi na kaga tukaeni omuntu mwaho bakora musabara tukaeni omuntu mwaho ulinge nere walingani nuni person kuru ya sana kororo ndugu yane tu atindegete ngokure lakini na bere no moko nanje komorasi litukolie igoro tare 17 na ligite senge batebanga bono bari bamanyete kurukarenga na asirete na bairi na basani na bamororire moyare intu bono togotebanga tiganya sa tokonye asaberwa masaba manene elinde bona endenye kanisa Nyasaye rera tokonye ikobono Magega ya matuko amange konyara ko bagagoeta nigo engeyira ende nyarito ko bekonyara roboti ng'omwana obo onyare ko bagakobweniwa ase nyagitari ya Kenyatta National Hospital imeye mucho Nairobi nando nyare ko bakurusigwa ase meria ICU boigo nyare ko bakoirwe biara na boigo komanyekana nga elitari ya Stephen Nyandua kimicheka oyo abuo kubatikana ya mata yae yamanyete ngo banyarito ko bakomo enia ase engakintambe nyare ko begoeta mangana kurwa Kenyatta National Hospital tukiro arenga ICU akorire mitienyi 6 utabo bokiro chire moyo ari kubeke mipira bekire chimiro na monwa ari kwa ruwa ji ndagira na mario kerata bugete bakamurushie biara
bakabika computer bigasoma marieta yonsi gunakorokwa information yekamanya gocha ase Kisii County sabalimu bagocha Steven Nyandwa Kiariamba ngongo tebanga munde no moko monini anengo teya bantu bamintu bakibali muregaiga mumanyo monene na temire kororama ene ndo jenga bantu babua tomoboko mbuyande ninkande na inungo tebiye bantu banya sayenga kirigento kira nyasaye na ichani bakande namoko tigintu ngiyo ndatebe gwetani monene nonye nabo abairi abasani nigo bagendete ko bagoeso asenge iyo koene kyanga amaene Steven Nyandie kamicheka ngamo yale mutawali abuya ndio mwalimu umwana one oyovete tualirete ngukuru lakini tata munaro igwa mavira nando igwa murendi akamulinda nigo twatindegete omuntu mwao tukalira tugakora igoro yale ngetale 17 mwana one mwanafunzi one bwe class kiane mwana nasometi nalio naigwite karondo bakali ya sekanisa ngukire wana go muna nakire amaene na akikisire nga nera mu samani tanguru kujone obara yo muchabo simba sitana igendere tibo kimonge ase wadi yetu ya kimonge kurwa chinsemo cha machoge yetu ya burabu awaseli tukolera twa batumucengo mutindi nyuma yo mungwano yege musani ono imemanona kigima twasikainere sana natebetango ikanka igasenkega kigima nanje ko sudia nande morole empebe nga tukwana ningu nakoboko kwa ya sekeni nga travel kurasi nanje menyete ngaminyoka baka gaiga itukolegoro tukakore serere ngiya ande nkaoka sana abantu bekinyorike ya kerenyo gaiga bo machoga yetu ya burabu nigo eyamate eyo yanareko bagikwebekamo anene ko muiraniria omonene nyasanga mbia mono asemero birie miya nyareko bakora magiga yenge yo boigo konyara koba yegotindokora uria obakagetenganere urenge Steven Micheka na boigo mobere oyo konyara koba gokurusiwa asenge yo na koirwa goika ase emochari ya city me omocho Nairobi yoye tuwajaga gutindokora umuntu uri watindegete tuwakorete gasi aendesha serikali CID koti abachachi abanyagitari igaitero mubero yo tugaye kunyugushya igaiga starikinye cyumutinyo areta ukoirana na harobi sitimochari tengenje nyasang anseseniri no mwana oyo na amoretira abeiri moyo ntageta ende kanisa mo manyenya sai obwa mono ancha abasani na abairi kiagera ntwe karange Kenya tantu alingo nere na nyasaye akasinda chinga kichintambe ara ICU nyasaye akamulenda pakuchire ingo tebi nyasaye mbiya mono otugo saba nyasaye nga nyasaye no iwo bukumi otokoleira Amayia mangana tutamanyete umwana ale moyo imitinyi yonsi atuburite gotogogete bono chinga kigitule nere iga tuwete buya mebere bono tujenga nese ntuguene kiara kanyetua ruari mebere yasareki Kuripoteria Ndizi TV kurwa ekenyero kia kerenyo ime constituency ya umachogo barabu riterane Josephat Amisi Mbuya muno umurikeito Josephat Amisi ase oroboti ororoikeranu abasibati bari bebwatiranetie nabo igo bari babere bakonyora abana nigo ritkoria rero babakonyora amaigerio nabo igo amorokererio sorry igoro yo kwerenda nabo igo kurenda abana babo kebochenu erio tubabaisa kubwatwa namaroire yechingencho au no muroberi obago kwarigani wane nyagetari ya hagakani munatokumanyiwa no murikeito Mildred Momanyi Enyagitari ya Aga Khan nigo yatwara omoroberi bw'abasubati amono gochengera abana bayiboirwe ase nyagitari yo ase kerenga kyabo ekenene kyarenge abasubati konyora amaigerio igoro yoborendi boganeirie ekero omusubati aibwateranetie ekero aiboire nabo igo kolenda omwana ekero aiboirwe Omoteneneri bw'enyagitari yo ase orosagia rwa Kisii Florence Musimi nigo akwerera ekerenga kyabo. Today we are having a mother and baby day, a very important day for us. We are excited because we get an opportunity to celebrate our mothers and also celebrate our babies. We are learning about preconception and perinatal care.
We are being taught this by our resident obstetrician and gynecologist, Dr. Mutwiri. He's currently taking mothers through what is it you need to be able to do for preconception care, and what care do you receive, and what do you expect during delivery and even after delivery. It's an interactive session welcoming both mothers, babies, together with their partners, and the whole family is actually welcome. Omanyagitari bwenda gose gynecologist ase nyagitari eyo Kelvin Muturi nigo akwerera enamba y'abasubati bakwiborera ase nyagitari eyo ase omutinyo yomo ase boigatebire bali baikirana omuroberi oyo nigo barenge emya Eyemo. Well, almost going to 100 the people that we had invited. Yeah, so I think we hit our target of the people that we wanted to be able to attend this. I think we are doing around more than 200 per month in terms of following up, in terms of antenatal follow-ups, the pregnancy follow-ups, and even in terms of deliveries, we're almost hitting, I think, 100 right now per month. The essence of it all is to really try and create some form of awareness on what services that we are offering here. Nonya na boigo keregento kebwate obuya bobembwanya komocha ase Florence atebire buna nonye bakurwa obokoleri obuya amatemwa naro ase abasubati abange bakwenyora na marwaire buna blood pressure, diabetic gatia yande amange. The challenges that we have realized our mothers undergo is we have things like high blood pressure in pregnancy, diabetes in pregnancy. Some of those conditions come in when a mother is pregnant. Important is that these conditions are diagnosed early and management is done so that to assure a safe delivery and also that the baby is okay. Gatia balia banyorire amaegeria yo amono bokoleri bwenyagitari eyo na barobuni go babwata yaiga. Because of their services, they let you know up to details. Remember the first time when I delivered my son, sikuwa najua hata kuosha mtoto. They showed me how to wash the baby. They told me what is necessary on how to take care of the baby, how to lactate the baby, and I'm very much pleased about their services. Ginko reporteria egetaseni kia Ndizi TV elietaliane Mildred Momanyi. Mbia mwana wa murike ito Mildred Momanyi asorbo tururekirano korwase county ya Kisii. Togotigana nayo nigo ababwatani korwase kiombe kia Kupet abaganirie abarimu nabo igabwatani bechsemi kobwatani wa ase miroberio yonsi ya CBC ekerobono egokorwa. Chinga kiecho nigo boteneri wechskuru chia abantu nyene bwabeire bokomochia abantu bali abakora lya mangana yoborimo kobwatkana no muroberio yo CBC. With the CBC now things are terrible because there is more workload, teachers are a few, especially in public schools, learners are going without teachers. Tunafanya kazi katika mazingira ya magumu sana na walimu wetu kama kwa sasa wale wenye wanaweza pata promotion nakuta ni wale kwa urahisi ni wale wako huko tuseme Sekuru, wale wako Mutitu North, lakini wale wengine sababu tunapitia njia hiyo ya magumu tunataka hata wao wawe wanaweza saidia. Rather, CBC is for all children and mainly seeks to unleash the potential in every learner by focusing on their competencies, that is their abilities, their talents, their gifts, and special interests that children have, as opposed to exam-oriented system of education that focuses only on high grades. Tigosori chia mamererio ya materasi chiskuru nigo cheiranereirwe na inde magega yokoratene nigwa asegeka kubwatikana no gwateka kuboroire bwa COVID-19 imeyense ya Kenya. Tigosori echo nigo chia swari tkori akabere imeye county ya Kisumu awase omuteneneri gosumunya kero gotenere tamangana yo Peter Wanjoy aine kyabuna babeire bakubwatania ebyombe au nabayiga serikali eryo kaine kyabuna omuroberio yo bere gogoikiranirwa asenchira ya bene. Part of the objectives of Kenya Music Festival is to inculcate positive values in the children of this nation.
and as you inculcate positive values, as they are trained by their trainers, as they are trained and competing, we have also come together with other government institutions so that we can pass messages that are essential and to educate the children of Kenya on what the government is doing. We'll have the finalist concert on Saturday, the 23rd, and we invited the head of state for the state concert, but that it will be communicated by the government. We are still waiting for the communication. Nekera bono emirubirio agenderete gwikira nase chinsemo au yogo chia kubatiania bali banyoretwo bubui ase ebirogo byo MCA nigo egati yabamenyi kukuru ase county ya Bomet babere bawesokia na kwemurungania kubwatikana na marieta ya bari aba MCA bachore askari bagote babuna umurubirio yo nigo takorekanite biya nabo igasenchera eyo bwasyoku anene bali aba MCA bachore kuru ase kiama kya UDA. We want to know the reason why one Janet Chepkurui, who was nominated in the first list, she was there. Second list, she was there. What happened? We were shocked. Up to now, we are yet to believe that Janet was not nominated. We were told that IBC, by the IBC, the body, the electoral body, that UDA was supposed to nominate members maybe to county assembly according to gender. According to our understanding is that on 27th, the list which was out from UDA on 27 was satisfying the needs of IBC. Now, it came to a realization recently that some members, some names on the list do not conform to those ones which were on the list on 27. There are some ward which, like in Bombos, whereby 3 persons were nominated, another 4 were nominated. The adjacent ward, Longisa, 2 were nominated. We are wondering what criteria these people were being actually nominated. Egati ya bali barenge kurwanirire kirogo kyobo MCA ase wodi ya Kanyenyaini county ya Muranga akorende tibanyoro bobui nigo bono banyoriro bokonyi bwechingencho au gorwase abasamaria bayaba kubwatana no yonyorete ekirogo kyo goseke obobu ya sekiro kyobo MCA ase wodi yu unenchira Eyemo yo kubaremya nabo igo kubairania ase amagima abo nanonya magega ya barabogotumeka enibe nyinge achinga ki church campaign. We are very grateful to the MCA, Gusii na Stanley Kamau for starting this initiative. It is to support na ni ya kuonyesha na ni ya kupatia wenye walikuwa wamesimama the support and the urge and the power to continue in the same spirit till paka hiyo kinyang'anyiro ingine. But as for now, we support the initiative na najua itaendelea in the other counties na hata wenye walikuwa wamesimama hakufikisha kura naweza waambia wajipatie nguvu. For those I know so many people used resources na wakapoteza mpaka marafiki, familia, lakini ningetaka kuahidi there is life after politics and we are saying it is now water under the bridge. Kama mimi nilikuwa namba 3 kwa hiyo kinyang'anyiro itumia roughly 500 to 1 million. Leo tumekuja hapa kuwasaidia kwa sababu hiyo pesa wametumia na sisi, wametumia na wananchi. Kwa hivyo ni vizuri tuwapatie heshima yao, tusiwatusi, tusiwadharau. Hawa watu wote walikuwa natafuta kazi ya kusaidia familia zao na kusaidia wananchi. Korwase chi county au nigo bagenderete wesokia na kwamiriria amarieta ya bari bachorwa ase chi county assembly. Korwase county ya Bungoma ni gabanta babere bakogosereria uche gutinenia emirubirende yonsi eryo kwene kiabuna oyo mobo obeire kagochorwa iro uchikubatinira ase county assembly. Jumatatu tumetangaza ya kwamba tunaenda kotini, tunaenda kusimamisha vikao vyote. Tunasikia vikao vitaanza Jumatano. Tunataka kuhakikisha hakuna kikao kitafanyika kama hawajakuwa mlemavu. We are demanding our rights, our seat. As I talk to my national party leader, that is our honorable president Mr. Ruto, we demand our rights. Badala hata disabled naona
ni mtu tu kawaida ako hapo. So sisi tunasema hiyo ni dhuluma hali ya juu ambayo haijawahi kuonekana, na sisi tuko tayari hata kwenda kotini, tutapambana mpaka hadi mwisho. Ni jambo la kusikitisha wakati ambapo nafasi yetu inapewa watu. Hatujui kama ni vile hatuna pesa ya kununua hizo nafasi ama zimegeuka nafasi ambazo ni za wananchi zimeanza kuuzwa ama ni nini, hatuelewi. Lakini kweli kabisa mtu kuchukua nafasi ya walemavu ni dhuluma ya hali ya juu. Abagaka kurwa segesaku ky'abameru ekemanyikanite na njuri ncheke nigo bamuganiriye omurai wense Dr. William Samoei Ruto kwene kyabuna nkubwataniare abakenya bonsi munenjira yemoyo gokonya ense ya Kenya agusuka busyo chinga kiechyo bakorawa n'umunyakero gobo nigo boigo bamuganiriye omurai bw'ekyama kya ODM Raila Amolo Odinga kwene kyabuna nko baro motoereru na kubwatana n'omurai wense Dr. Ruto munenjira yemoyo kwene ky'omurembe imeyense ya Kenya. Wengine wetu walipatwa pahali pabaya wakati uamuzi ulitokea. Hatukupatika kuwa viongozi. Hata wao ni viongozi, waangaliwe. Tukumbuke kwa Biblia, the prodigal son. Wakati alirudi kwa babake, alisinjiwa. Tunakuomba Mheshimiwa Rais, hao watoto yetu ambao nitawataja majina yao na wala nitataja wako wamerudi na tunakukabidhi wao. Wakati wa maandamano Kenya uliisha, arudi nyumbani apumzike na heshima na aongoze serikali ya opposition. Aongoze serikali akiwa upande wa opposition. Omonchorerio yomo kurwase ensemo ya Doldole kaunti ya Laikipia nigagendrete kubwenia chingoma asenya gitari ya Nanyuki teaching and referral neye magega yokuraswa asomutwoye nigagotebekana muno kuraso kwaye nigagwikerete magega yokubaikera bakagirwa bobo ibi ase eduka yaye abunonya nabo konyora baibire ebinto byenibe nyinge abamenyi bekinsemecho abari no bururo nigo babere bakwemurunganiria okuburwa kuburendi ase kinsemecho na tabuna ebikore bne byabere bigokorekana amona sensemeyo asibaganirie ebyombe byoburendi gosagati na kugayana enganeyo na kweneke buna babere bakubatingeria oburendi eryo kubeka magimabo ase Aurora. Pora nyumba mbili na juzi tena wamepora 6. So ndondo na tukipigia kama polisi tukipigia simu hawakuji, wanakuja kesho yake kama saa 4. Kama kulibua njano usiku kusema kama saa 5 ama saa 6 wanakuja the following day kitu saa 4 ya mchana. Watu hawalali kwa usalama, kwa maana hatuna usalama kabisa. Sisi wana Doldol tuko na huzuni sana. Tuko na huzuni manake mtu akiibiwa duka anafunga duka anarudi kwake. Duka nyingi ambao zimeibiwa sasa, wengi ni wajane na wazee ambayo wanajitafutia riziki. Mzee ambaye alikuwa anajitegemea, ni mzee ambaye alikuwa anajitafutia, yeye asumbui wale wengine wako nyuma yangu, lakini unaona kwa sababu ya utepetevu wa watu fulani kwa kazi yao kwa kupigana na uhalifu. Sasa huyu mzee ako katika hali mbaya sasa na ni ulemavu sababu sasa amevunjwa. Kwikirega bano mwancho murigereri nongo korera Amayia yense Eyemo asenchera ere yobwikiranu kurende chikoraga chinsa isato ayamona yanda mange ni chuko yaretrana inda asenchera ere yobwikiranu nyirona nechinga kibono abara ikurwa ase chinse au bagendrete gwikirana ime ya London ase omuyega bwoko mwenya Queen Elizabeth II mwancho murigereri ngoko ganiria oburigereri borobuya ekero ngoko inyoria buna naboko gendera gutobwatia asense mere ya Facebook wetera Ndizi TV News Digital asense mo ya YouTube tonyore wetera Ndizi TV News na bogo tubwate wetera se website yaito www.ndizitv.or.ke osena bogo tweetwetera @Ndizi TV News eryo togendre gusangana ya mangire teriane Everline Osero ortwa kubwatirana nere kwene kya awikera sense mu imanyiriro nigakoro kwa Joshua Auta yandra gutwara uburgereri burobya. Kisii TV, ubwansu bw'omu Gusii.